basa-baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan tak manjawab, masuak sarugo juo. Inilah indahnya salam yang hukum menjawabnya adalah sesuatu yang disebut fardu kifayah. Jadi, sorang sajo nan manjawab, tu lah lapeh utang nan banyak. Dan di dalam salam itu ada tiga doa yang sangat tinggi nilainya. Yang pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, mendapatkan rahmat. Yang ketiga, mendapatkan berkah. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Selamat, rahmat, berkah, itu yang kita baca dalam salam agama Islam. Mudah-mudahan jamaah yang hadir malam ini selamat semua, mendapat rahmat semua, dan mendapat berkah semua. Amin. Ya Rabbal. Yang kita muliakan dan kita hormati Bapak Bupati Kabupaten Padang Pariaman, Bapak Haji Suhatri Bur Datuak Putiah. Sebentar ini beliau beri kabar saya sukunya Sikumbang. Jadi bako di ambo. Karano urang tuo laki-laki ambo sukunyo Sikumbang. Malu ndak bisa dianjak, suku ndak buliah dialiah. Maka semua orang Sikumbang di Minang ini satu keturunan. Latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, ilang niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Yang kita hormati Bapak Pimpinan Perangkat Daerah yang hadir malam ini, kemudian bapak-bapak alim ulama, tuanku-tuanku, labai-labai, seluruh niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, tunggak tuo di dalam kampuang, ayam putiah tabangnyo siang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu-ibu batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso samba, ampek musim taraso jo lamaknyo. Jadi, pitahu ambo ka apak-apak, ibu-ibu yang melahirkan kita. Ibu-ibu yang akan melanjutkan keturunan kita, itulah anak perempuan kita. Dan ibu-ibu menjadi istri kita. Maka kita hormati ibu-ibu ini dan kita muliakan beliau seperti Nabi Muhammad memuliakan ibu-ibu semuanya. Walaupun beliau lihat ketika Isra Mi'raj, sia nan banyak isi narako tu, ya Rasulullah, kaum ibu. Tapi ndak ciek jo urang Pariaman. Urang lain sajo. Ibu-ibu ini tergabung dengan majelis taklim, wirid Yasin, majelis kumpulan orang duduk, taklim belajar. Walaupun sudah usia lanjut, belajar, belajar agama, maka kerap kalilah ibu-ibu memuji Allah, membaca Allahu Akbar, Subhanallah. Itu bilangan yang tinggi timbangannya dan ringan bacaannya. Kan ringan mambaconyo, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah. Itu hadiahnya surga. Dan hadir di sini sekarang ini hadiahnya surga. Iya kan? Kenapa? Pertama, kita memuliakan seruan. Seruannyo ndak tangguang-tangguang doh. Manga? Kebersamaan dalam gotong royong mambina Kampuang Ulaban. Basamo-samo. Sabab awak sadonyo sabalai, samusajik, satungku, sacarangan, sapayuang, sapatagak, saisi, sacupak adaik, laweh basiuran, panjang bakaratan. Itulah kita sekampung ini. Maka Nabi menyuruh kita, karena kita orang Minang, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Apa kata Nabi? "Kun kal yadain." Apa yang disampaikan Bapak Bupati tadi, kalau kita semua masyarakat ini mendengarkan kata Nabi, yang direncanakan Bapak Bupati tadi akan cepat terealisir. Ruponyo barek jadi bupati. 600 korong, baranyo hari ini. Ah, itu minta manumbok jalan sajo sakaligus. Ya kan? Kalau ndak urang lapang ati jadi bupati, ko tu antah atinyo. Ya kan? Banyak masyarakat ini. Ini dipuaskan, ini tidak puas. Ya kan? Ini bapak-bapak. Jadi, ndak ringan jadi pemimpin. Kito doakan Pak Datuak Putih ko sehat badannyo. Kalau Pak Kuat ndak paralu didoakan. Ya kan? Ambo kecek ko lah gapuak lah, kiro gapuak lah baliau. Ya kan? Mudah-mudahan gapuak baliau sehat dan selalu dilindungi oleh Allah. Beliau juga niniak mamak, dan kita percaya memimpin Padang Pariaman ini. Maka kita support beliau dengan hadis Nabi tadi, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Jangan kamu seperti dua mata, tapi hendaklah seperti dua tangan. Ambo, Pak Bupati, umua ambo kini lah 70 tahun, balabiah 2 bulan. Itu manuruik Masehi. Kalau manuruik Hijriah, ambo lahia tanggal 27 Zulhijjah, ari Akad, tahun 1372. Maka dengan Hijriah, umur saya sudah 72 tahun. Dengan Masehi, 70 tahun balabiah 2 bulan. Lah patuik mati sabananyo. Sabab itu, Nabi 63 nyo, Pak. 63 Nabi nyo, lah maningga. Ako lah 70. Ya kan? Tapi meninggal itu urusan Allah. Mungkin salah satu, Pak Bupati, kama ko mangaji, lah ka pulang ko Buya. Sehat jo Buya nyo, panjang jo umua. Jan sakali ko sajo kamari, kamari jo Buya andaknyo baliak. Ndak ado jamaah nan manyumpahi ambo, antah ko dalam ati, antahlah. Ini mungkin salah satu, sampai sekarang saya masih hidup dan sehat. A tando sehat, lah 110 kali donor darah. Nan mambatasi kini umua lah, Pak, ndak buliah umua lah lanjuik. Cuma alun jo batamu jo Pak Presiden lai, baju lah jo buek di PMI, celana lah. Ko nan Covid ko. Indak nyo sampai kini lah, baa ko lah Desember bisuak. Kan bisuak Desember tu, ya kan? Dari Padang itu lebih dari 1.000 orang dari Padang. Tambah lagi mungkin dari Pariaman. Darah ambo 120 per 80. HB-nyo 14,5. Ya kan? Dan diperiksa, alhamdulillah, gula darah normal. Jadi, ambo kama dibawo makan, ambo ndak ado bapantang-pantang lah. Nan kini pantangnyo ciek sajo, pantang nampak. Tadi pulang Jumaik, nyo bawo di anak ambo Salman, Pak. Iko namonyo Salman, urang nan salamaik. Itu namo rajo Saudi Arab nan kini. Mudah-mudahan jadi rajo lo nyo nanti. Sekarang sudah dia rintis. Apa itu? Dia melayani orang yang akan pergi berdharma wisata. Jadi, kalau ado bapak-bapak, ibu-ibu nan ka bajalan-jalan jauah, urang awak tu kan suko bajalan-jalan. Di Agam kan ado lo BKMT ko. Kalau BKMT di musajik tu langang. Tapi disabuikan BKMT wisata, ah, tu ndak tangguang datang. Iyo kan? Ado nan ka Mandeh, ka pasisia tu. Ado nan ka Alahan Panjang mancaliak Danau Talang, atau rami tu. Ah, kalau ini BKMT di musajik ko sudah ndak sabanyak itu nyo, ah, lalok lah tu. Iyo kan? Dari jauah ustaz datang, awak lalok, lewat taratik anu. Iyo kan? Ini. Iyo kan? Jan lalok ndak? Ah, salalu nan malanjuikan kaji awak ko. Ado ndak apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado ndak? Nikah lah lamo se? Kalau ado, buliah pulang. Ari lah lewat jam 10. Ndak ado ndak? Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, bia Pak Bupati nah, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Ambo tanyo, ndak ado nan mangaku. Kaji alun sudah, awak lah pai se. Alhamdulillah, kita sehat semua. Jadi, tangan ambo itu 70 tahun lo umurnyo. Karano badan jo tangan ko samo lahia. Tapi setahu saya, saya memakai jam tetap di tangan kiri. Itu didikan urang gaek dulu, cincin di tangan kiri. Kenapa? Karano tangan kida ko acok maawai nan kumuah. Pakailah cincin jo galang, ndak baa. Ndak ada tangan kanan ini marah, iri, dan segala macam. Malah kalau kurang bakilek cincin, anyo gosok di tangan kanan ko dulu. Alah bakilek, baru nyo sorongan. Bang, dia tukang cibok, taruih pakai lah jam. Ndak ada dia merasa kecil hati. Ya kan? Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau sakik-sakik tangan suok, lai minta tolong nyo ka tangan kida? Indak, langsung tu nyo urik. Begini tangan kita ini. Jadi, kalau seperti tangan ini kita membangun Pariaman ini, dari segala komponen, dari segala jajaran, niniak mamak, urang sumando, ya kan? Kita yang didahulukan salangkah dan ditinggikan sarantiang, pemimpin rumah tangga, semuanya seperti dua tangan. Barang nan jauah jadi dakek, karajo nan barek jadi ringan. Ya kan? Karena kita satu kesatuan. Caliaklah tubuah awak, nan paling ibu, nan paling di ateh, kan? Kapalo bangko, kapalo ko di ateh, nan tak. Karano nyo untuak bapikia, di sanan tu ado utak. Kemudian kapalo tu ado sinan penghiasnyo mato, ado talingo, ado iduang. Di kapalo ko banyak alat-alat dinyo. Iya kan? Kalau ingin mencium yang wangi, hidung terletak. mendengar yang indah, telinga terletaknya di kepala. Ingin memakan yang enak, mulut terletaknya di kepala. Jadi, kapalo ko banyak jatahnyo dari awak. Jan bingik lo awak ka kapalo. Biaso sajo nyo. Dek inyo kapalo, mangko inyo diagiah banta. Iyo kan? Cucu kapalo. Ado urang maagiah banta kaki? Ndak, kecuali kalau kaki tu patah di rumah sakik, batinggian ka, tu baagiah banta. Kalau kaki biaso sajo, ndak. Iyo kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kapalo nan banyak jatah tadi, ado mato, ado talingo, ado muluik, iyo kan? Tapi, kalau itu sakik, kapalo pasti sakik. Sakik iduang, sakik kapalo. Sakik mato, sakik kapalo. Sakik gigi, sakik kapalo. Allahu Rabbi, ampun bara sakiknyo. Iyo kan? Anan tangan jo kaki manga manolong kapalo tadi. Bara nak ka hebat kapalo, kalau ndak ditolong di tangan jo di kaki, Bapetai buang aia kapalo ko di Sarawak. Barang ka cadiak kapalo, Pak, ndak nyo antaan dek kaki ka WC, kiro-kiro lai salamaik nyo buang aia. Jadi, nan baa nak jadi kapalo-kapalo tadi, ya kan? Elok-eloklah ka anak buah. Karano satu tubuah tu satu kesatuan. Satu sajo rusak, ndak bisa jadi. Kemudian ambo mancaliak, kaum muslimin, kalau awak lah jadi kapalo, itu talatak di tampek nan tinggi. Iya kan? A nan ka manggoyang, angin biaso tu nyo. Kalau jadi rumpuik randah, acok tapijak. Tapi awak ndak dioyak angin. Kok nyampang lado, jatuah awak, jatuahnyo di tanah jo. Tapi kalau kapalo jatuah, tu badapuak ka bawah. Ado papatahnyo di Minang. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jadi, kalau jadi kapalo, hati-hati. Manusia nan galie di dalam manjalankan agamo, banyaknyo mambantah parentah agamo, tu samo jo sampo, Pak. Sampo tu kan licin, banyak buiahnyo. Iyo kan? Dek licinnyo tu bisa nyo mandok. Tapi suatu saat, buiahnyo tu nan manjatuahan inyo. Taniayo sampo ko. Nyo bukak puriah urang nan lain-lain. Nah, ini bapak-bapak, itu kalau awak lah jatuah. Masalah nan lamo-lamo nyo ungkik urang. Iya kan? Nah, jadi kaum muslimin, kebersamaan di dalam kebenaran, kegotongroyongan, ukhuwah Islamiyah, itu sangat membantu kita dalam membangun negeri ini. Kalau tangan ko bajalan, kan nyo baganti-ganti ka balakang, Bapak Ibu. Kaki bajalan ko, tangan bakoyak. Kan baitu juo kan? Ado urang bajalan nan tangannyo sarantak itu? Ndak ado. Karena mereka itu ke depan, ke belakang, gantian, maka indah jalan orang tadi. Kok ganteng nyo batambah kan? Ganteng. Tapi kalau tangannya berlomba ke depan, ndak indah dilihat. Begitu persaudaraan tangan ini dalam bekerja sama atau sama-sama bekerja. Apo sabana? Nan barek samo dipikua, nan ringan samo dijinjiang, tatilantang samo minum ambun, tatungkuik samo makan tanah, indak samo dicari, lai samo dimakan. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Itu. Berapa indahnya itu. Kalau agama Islam kita jalankan jadi pedoman, ya kan? Dan kita jadikan adat istiadat kita yang bersendikan kepada syarak atau Islam tadi, Betapa religiusnya orang Minang ini dalam hidup, ndak akan pernah terkalahkan. Iya kan? Bab itu, Pak Bupati tadi manyabuik ulama dan umara. Nan ulama tu urang Siak, guru labai. Nan umara tu sajak dari RT. Kalau di kampuang mungkin kapalo dusun, kapalo korong. Kalau di kota RT, RW, lurah. Ya kan? Kalau di kabupaten, kapalo dusun, ya kan? Kapalo korong, wali nagari. Semuanya itu perangkat pemerintahan yang membimbing masyarakat ke jalan yang benar. Masyarakatnya patuh, pimpinannya taat, apa semua yang dibangun akan diredai oleh Allah. "Wala takun kal ainain," janganlah kamu seperti dua mata. Kalau seperti dua mata, ya tulisan ini tinggal tulisan, ndak akan pernah terwujud. Baduo mato, ndak ado toleransi. Caliak dek ibu, urang nan takalok kini, Pak. Sabalah matonyo lalok atau duo? Baa mangko tahu sifat urang lalok? Iya kan? Ambo di ateh kurisi ko duduak, nampak ni. Atau tandonyo mato ndak toleransi. Iya kan? Kalau ado toleransi mato, ado mandanga kaji ko yo, ang salalok ciek. Liek ambo nyo. Ndak, alah sudah lalok, itu lah gitu. Iya. Ado jo bisikan iblis dalam musajik, ado, Pak. Nyo kutiko urang azan, nyo lari nyo, malah tapancak ka jambannyo. Tapi urang lah sudah azan, urang mulai wirid, nyo tibo lo baliak. Nan partamo, bisikan iblis nan ka kito awasi di musajik ko, kalau lah mulai ustaz tu mangaji beko, cari tampek basanda nan agak tagok. Supayo mudah mato. Nah. Kalau indak namuah mato lalok, cari suok kida kawan tampek mota. Kalau panjang na kaji ustaz tu, beko cari pintu untuak lari kalua. Ah, ini bisikan iblis yang harus kita waspadai sedang mendengar pengajian ini. Kenapa begitu? Iblis itu sudah bersumpah. Karena Engkau telah cap saya sebagai makhluk sesat, ya Allah, maka seluruh anak Adam akan saya sesatkan dari jalan-Mu. Dari mana kamu datang? Min baini aidihim, dari depan mereka, wa min khalfihim, dari belakang mereka, wa an aimanihim, dari kanan mereka, wa an syama'ilihim, dari kiri mereka. Berapa tempat yang didatangi iblis untuk menggaduh awak? Ampek. Nan tak ado dari mana? Dari ateh jo dari bawah. Itu maka kita banyak berzikir. Iya kan? Ketika kita sujud itu, ibu bapak, kan kapalo awak randah dari tumik. Kaniang, kan? Kaniang awak randah dari tumik ketika sujud. Saat itu yang kita baca apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kemudian sesudah salat, kita menampungkan tangan ke atas, mandoa ka Allah. Doa ndak sembarang doa. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Itulah doa kita. Ya kan? Orang tasawuf dan orang tarekat menyebut makrifatnyo putus mengingat Allah. Kaum muslimin, ndak bagarah ketajaman doa itu. Sahinggo Nabi mangatokan, "Jan kito lupo mandoa. Ad-doa mukhul ibadah." Doa tulang sumsumnya ibadah. Ibu-ibu kalau makan ayam, ayam goreng, ayam geprek, nyo banyak macam ayam, nah. Itu lo lah kalabihan ayam dari awak. Kalau awak lah mati, namo awak mayik sajo. Sarupo ambo kini, Pak. ibu-ibu, kalau lah mati, alah babandian mayik tadi. Ayam kalau mati terkenal, ado ayam geprek, ya kan? Ado ayam randang, ado ayam gulai hijau, ya kan? Ado ayam asam padeh. Tambah terkenal ayam kalau lah mati, Pak, awak dah. Lah mati, mayik sajo boleh. Nyo anta urang ka kubua, ya kan? Atau kalau mati kecelakaan, awak pegawai, ambo karajo di Semen Padang dulu, Pak. Bara 34 tahun. Ado karyawan ko maningga kecelakaan. Iya kan? Baa nan disabuik kecelakaan tu, lah pakai baju dinas, nyo rakek, balangga di jalan, maningga. Ah, tu kecelakaan kerja namonyo. Karano nyo lah babaju dinas ka pai karajo. Baitu juo pulang karajo. Atau ado nan sadang karajo tu, urang tukang tembak Bukik Karang Putiah jo dinamit tu, inyo nan kanai. Maningga. Nan mambawa alat berat untuak manundo material tu dari bukik ka bawah, jatuah jo alat-alat berat tu, maningga. Itu kecelakaan namonyo. Nah, ambo di personalia mangatur itu, ya kan? Ambo batanyo urang ka ambo, "Pak Ustaz, iyo, kawan awak nan maningga patang bara dapek santunan?" Ya kan? Para jamaah, ndak ado nyo dapek, ndak ado kecek. Kalau kecelakaan tu gadang, Ustaz, mano ndak dapek? Iyo, inyo lah mati, ndak dapek dah. Nan dapek bininyo jo anaknyo, kecek. Ambo paratian ibu-ibu, kutiko suaminyo tu dimandian, indak tangguang ratok istrinyo tu. Dek, dah, anak awak ketek-ketek, baru baa lah ka untuang kami, udah lah pai, cek. Alah saminggu iko, lah kalua pitih tu. Dek, dah, yo baruntuang bana ambo, cek. Cek tu. Jadi, nan paliang sayang ka awak tu Allah, yo, Pak. Ambo carilah kasih sayang Allah itu. Bagaimana? Jangan kita di kampuang ko samo jo anu kicia, samo jo mato. Dahulu urang manumbuak padi sudah dijamua kan ka kincia. Kincia tu diputa jo aia rodanyo. Lah sapakan awak sudah maantam padi ka sinan, tibo awak manjapuik. Alah jadi bareh padi, Pak, alun. Duo ari lah kamari. Ambo paratian, ambo lah gaek ko, Bu. Kan ado alun kincia dek, Bu. Diayangi, sudah awak makan di rumah makan Aia Badarun, ka pai di, taruih ka ateh, ado kincia tu. Iya kan? Dicaliak ka dalam, alun kincia tu ciek ka ateh, ciek ka bawah. Ndak ado sairamanyo, bunyinyo kareh. Kudukang. Kudukang. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Cuitu taruih dari pagi sampai sore. Mangko lamo padi tu jadi bareh. Untuk mewujudkan yang kita tulis di spanduk ini, untuk mewujudkan mimpi-mimpi, cita-cita kita memajukan Kabupaten Padang Pariaman ko, tirulah mato garagaji. Lai takana dek apak-apak ibu garagaji? Di kampuang ambo di Baso Arik namonyo. Ya kan? Arik. Ya kan? Arik tu, Pak, matonyo ciek ka suok, ciek ka kida, ndak luruih. Bengkok. Rasanya ndak ada kekuatan. Tapi karena mereka seia sekata, pulang painyo mambawa kaputusan. Pulang pai, ka pai, butuih tu, ka pulang, butuih tu. Atu mato garagaji. Rangeh, kayu basi, banio, bantalan kareta api, putuih nyo. Karano apa? Mereka selalu membina persaudaraan, bekerja sama dengan baik. Jadi, tugas awak ko, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, mensupport rencana nan baiak. Di Minang malah disabuik namonyo gotong royong. Ya kan? Nabi mangko barasilnyo, Pak, dek inyo manjadi palaksana utama dalam suatu nan nyo parentahan. kecek Nabi, jan marokok. Ah, inyo baranti dulu. Iya kan? Kaum muslimin para jamaah, jan makan riba, inyo baranti dulu. Iya kan? Kemudian berinfaklah, Nabi berinfak dulu. Sehingga Nabi itu ketika akan meninggal, nan ado dinyo lai timbo untuak tampek baduduak, timbo panimbo aia tu, tu roti tigo potong. Karena apa? Semua hartanya habis diinfakkan sebelum dia mati. Co itu juo sahabat-sahabat beliau meniru. Ya kan? Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Ya kan? Semuanya itu menghabiskan hartanya untuk Baitul Mal. Di awak kini namonyo ado Bazis, ado Baznas, ado Lazis. Jadi, hartanya itu ndak dibiarkan menumpuk di rumahnya, tapi menumpuk untuk bank Allah. Ya kan? Kenapa? Karena membangun Islam, membangun negeri, bi amwalihim wa anfusihim. Ah, salah satu contoh nan kito liek tadi ko, Pak. Nan paliang jauah datang wirid malam kini sia? Pak Haji Mahyudin, tampek tinggalnyo di Jakarta, apo inyo ka Sungai Sariak Tujuah Koto. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, lah bakumpua samo jo awak. Baliau pulo nan paliang banyak pahalonyo. Sajaknyo naiak pesawat di Jakarta patang, ya kan? Sampai malam kini, sampai lo nyo pulang, tibo lo nyo di rumahnyo di Jakarta, baru baranti malaikat mandoakan inyo. Ah, doa malaikat tu, Ustaz, lai mandoaan kayo. Ah, itu salahnyo awak, cik. Awak nan minta doa ko ingin kayo sajo. Kayo tu lah takdir Allah, Bapak. Ndak bisa gai dicari tu doh. Dikecek urang, kayo ko bisa dicari kalau awak karajo kareh. Caliak dek Apak urang mangayuah becak sepeda. Kalua-kalua urek batihnyo, taenggok-enggok pinggangnyo, bakilek pungguangnyo kanai paneh. Lai kayonyo? Indak. Ndak ada kaya itu kaitannya dengan kerja keras. Itu takdir, takdir Allah. A nan nyo doa dek malaikat tu, "Ya Allah, Ustaz Ristawardi, Bapak Bupati, jamaah Majelis Taklim Kabupaten Padang Pariaman, jamaah Majelis Taklim Bisati, Sungai Sariak, Tujuah Koto, dan Bapak Haji Mahyudin yang datang dari Jakarta, ampunkanlah dosa beliau, ya Allah, dan anugerahkan rahmat Engkau kepadanya." Itu doa malaikat tu, Pak. Sabab nan mambagi rasaki Allah, malaikat tu tahu sia nan ditakdirkan dek Allah ka kayo, sia nan ka miskin. Iya kan? Nan manurunkan ujan, mambagi ujan tu di ma ka turun, kadang-kadang di Sungai Sariak Mandai ujan turun. Kadang-kadang di Sungai Genggiang, iya kan? Kadang-kadang di Cimbaruah, kadang-kadang di Kuai Taji, kadang-kadang di Narek. Iya kan? Ado urang manyabuik di ma kampuang, Pak, Naras, salah. Nan batuanyo Narek. Baa mangko bisa Ustaz bahaso Piaman? Urang Piaman tu lamo di kampuang, dulunyo taranak kudo. Salamo tu nyo di baso, dak ado maniru baso sinan. Ambo ketek, samaso Lando dang yo, ondeh-ondeh je dang ko dang. Katan duyan e kuaso je. Saminggu atak awak lanjo, yo atak balik dia. Kini lah 5.000 rupiah awak lanjo, lala je soalnyo. Dak sama tu. Lala tu mungkin dak tantu raso, dak lamak. Atau ambo disuruah lo training ari Ginanjar, Pak. Buliah tahu lo Buya pabandiangan jo di pesantren dulu, Buya, baa 165 tu. Ambo paratian training itu tu, Pak, banyak urang manangih di dalam tu. Nyo pandai lo mampangaruahi. Nan ambo tanyo sudah manangih tu, lai ndak korupsi juo nyo sudah itu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi ado urang manyabarang anak cucunyo jalan pagi-pagi, ya kan? Ah, katonyo ka cucunyo ko, "Hati-hati ya, Nak, nanti ditabrak mobil." Ya kan? Ndak lamo sudah cucunyo tu tasubarang, lalu lo urang ciek. Nyo antak di becak. Ah, kecek apak tu lai, ndak jo bahaso Indonesia tu, mati angkannyo lanciang ciek. Kan? Agak kurang gambar macam. Ini bapak-bapak ambo dakek, di ma jo preman jo ciek. Awak di Cimpago ciek. Ungku Mudo di ma? Awak urang Bukittinggi jo, tapi di awak acok gaul jo preman, pandai lah maniru bahaso preman ko ciek. Ndak pai buek sate lai, jo nilai sate. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, kita yang hadir di sini, nan lalok-lalok ko bagai, hanyo doa dek malaikat, ampunkan doso jamaah Masjid Raya Bisati ini, ya Allah. Sampai kapan malaikat itu berhenti berdoa? Kalau kito tibo di janjang awak masiang-masiang beko. Tapi kalau Pak Mahyudin sampai tibo beliau di Jakarta, "Ya Allah, ampunkanlah dosa beliau, berikanlah rahmat." Malaikat mandoa itu kiro-kiro baa? Malaikat tu ndak pernah badoso. Baa begitu, Ustaz? Nyo ndak punyo nafsu. Kiro-kiro ma nan ka makbul doanyo, yo? Ha. Sadang awak lai makbul jo doa awak. Contohnyo ambo. Karajo ambo di Parlimen Padang tahun 74, ari lapeh. Tahun 77, ambo diangkek jadi karyawan. Ado ambo, "Ya Allah, carian ambo bini," dapek kali. Alai makbul doa awak. Apo lai doa malaikat? Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, lah 16 tahun ambo karajo dari pabrik dipindah ka kantua. Ya Allah, saya rindu pergi ke tanah suci, ya Allah. Tapi balanjo anak ambo sakolah gadang, ya Allah. Ado nan kuliah, ado nan di SMA, ado nan di sanawiyah. Tapi ambo rindu pai ka Makkah, ya Allah. Ambo buek tabungan haji. Bara isinyo baru 900 ribu, alun sampai sajuta. Kutiko tu pai ka Makkah, 6 juta 900. Ya kan? Nyo imbau ambo di kapalo. "Buya, datang ka kantua ambo sabanta." Ari Kamih bisuak, awak ka mantes karyawan teladan. Dari pabrik tu banyak nan ikuik, tapi dari kantua awak ko, Buya sorang kami suruahnyo, cek. Tabayang dek ambo, Pak, kalau lulus tes karyawan teladan ko, hadiahnyo pai haji. Ambo pulang kampuang sakali, mintak doa restu ka amak ambo. "Mak, doaan ambo yo, Mak." Taruih waang den doanyo, iyo, cek. Baa mintak doa no waang. Ambo ka tes karyawan teladan bisuak. Kalau lulus hadiahnyo haji, Mak. Ndeh, yuang iduik awak bansaik, samo jo basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Antah pabilo kito ka dapek haji tu. Kalau iyo itu, ambo doaan waang, mudah-mudahan lulus. Ikuik ambo tes, lulus. Ndak tapakai pitih nan 900 tadi tu. Nyo biayai dek Semen Padang kasadonyo. Cik biaya mandoa sajo indaknyo. Tapi ambo mintak ndak ambo kapalo kan. Pak, ambo kamari bawa tetangga mandoa, Pak. Lai ado jo pitihnyo tu, Pak. Iko kalabiahan, Buya. Ambo cari tu sorang. Tapi pulang dari Makkah tu, ado cek kawan, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Haji Bidin tu, haji biaya dinas. Itu kan dia aja, ya kan? Prestasi, mah. Iya kan? Buya Bagindo Militer, kan urang Pakandangan tu. Ambo tanyo ka baliau, "Buya, bara lamonyo manabuang untuak pai haji, Buya?" Lah ado ambo manabuang tu, Ustaz. Abak ambo sajak Orde Baru istiqamah di Golkar. Sahinggo ambo tapiliah taruih jadi anggota DPR. Mangko ambo dapek hadiah. Namo Aji ko Aji Abu Bakar, Aji atas budi baik Golkar. Itu ulama nan paliang tuo kini di Padang. Di bawah itu Buya Mas'ud Abidin. Ah, sudah tu baru generasi ambo. Ya kan? Ado lo sakapatagang jo ambo urang Tiku ko. Nyo barumah di Bukittinggi, manggaleh, Pasa Urang Kuniang. Bara lamonyo Apak manabuang ka Pai Haji ko? Ndak ado doh, Ustaz. Rumah ambo kan kanai jalan untuak ka Bukik Bacang tu, ah. Lah diagiah ganti rugi, lah ambo buek rumah. Balabiah jo duo ONH. Ah, mandaftar kami jo ibu. Mangko haji kami ko namonyo Haji Mahsur, haji pangganti rumah kanai gusur. Apo macam-macam rasaki diagiah Allah ko, kalau kito saiyo sakato, sakacak sagama. Setuju ndak kita melancarkan pekerjaan Bapak Bupati ini? Maka jadilah kita warga yang baik. Ya kan? Jan bakandak sakali dapek, ujan se ndak sakali turun. Ya kan? Ha, ndak sakali turun. Nyo bagi-bagi dek Allah. Baitu jo pambangunan. Ya kan? Ambo bapikia ka jalan ka rumah ambo di Pauah Limau Manih tu, ah, sajak 88. Ndak ado pernah jalan dipalapang. Anan saminggu ko, Pak, nyo gali tapi ka tapi. Ya kan? Atu nyo beton. Nan di tangah nyo tuka jo aspal. Ya Allah, lah rancak jalan tu kini. Ya kan? Walaupun 30 tahun menunggu, jadi juga. Makanya sabar tidak ada batas. Kalau ada orang mangecekan, basabar tu ada batasnya, akan hancur kita. Orang dapat surga nanti, Pak, karena sabar. Bapak baca nanti Al-Quran surat Ar-Ra'd. Ada sekelompok keluarga nanti masuk surga semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak ingin ndak? Sakeluarga masuk surga. Suami awak, awak, adiak padusi awak, besan awak, ya kan? Anak awak, cucu awak. "Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Sudah berkumpul satu keluarga yang taat itu dalam surga, malaikat masuk ke tiap pintu yang dimasuki oleh orang tadi. Apa kata malaikat? "Salamun alaikum bima sabartum." Sampai sinan sajo dulu. Selamat kamu, kamu mendapatkan ini karena sabarmu. Jadi, apo se nan tajadi, sabar. Yo, Bu? Mungkin lah ibu liek di YouTube. Kok batangka awak suami isteri, sabar. Jan di patamuan berang, bangih, kecek urang Darek, siko namonyo. Bangih atau berang? Nah, bangih. Samo jo di Darek. Banyak baso Piaman samo jo Darek. Jalan siko labuah kan? Ah, sinan labuah jo. Labuah nan golong, nan bapijak, jalan nan pasa, nan batampuah. Jadi, sabar itu sesuatu yang harus dipertahankan. Orang masuk surga dengan rahmat Allah, dia sabar. Innallaha ma'as sabirin. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sudah tu, untuk terlaksananya program yang telah direncanakan untuk negeri kita ini, di antara kita ini bagaimana? Ruhama'u bainahum. Berkasih sayanglah sesama kita ini. Ya kan? Tando awak berkasih sayang tu nan partamo anu, asa batamu jo kawan, ucapkan salam. Kadang-kadang urang malu, Pak, raso kanyo cemehan urang. Di ma lah urang tu tiok batamu jo kawannyo baco "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ya kan? Itu yang kita baca. Itu salah satu memperlancar jalan ke surga. Kenapa? Orang masuk surga itu karena rahmat Allah. Di samping kesabaran. Yang kita baca, "Assalamualaikum warahmatullah." Jadi, salah satu lagi, kalau kita ini saling selamat, saling dapat rahmat, akan mudah mewujudkan cita-cita. Babeda ndak antaro cita-cita jo angan-angan? Beda? Beda, Pak. Kalau urang tinggi cita-cita, dia berusaha yang mungkin dan patut. Mungkin dan patut, sehabis tenaga dan pikiran. Setelah itu dia usahakan sempurna, azamta, dia berserah diri kepada Allah. Itu urang tinggi cita-cita. Kalau urang panjang angan-angan, bah, nah, mungkin lah ibu liek di YouTube. Dulu kan ndak baru manjahit karambia dah. Urang. Ya kan? Upahnyo ketek lah tu. Bara? 10 karambia turun, aciek untuak inyo tu. Padahal dado lah bakalumpuran mamanjahit. Kalau dapek karambia 20, duo untuak inyo. Kini ndak amuah urang itu lah. Dapek karambia 100, 10 untuak inyo. Sadang nyo mamanjek tu nyo baangan-angan. Kok dapek karambia 10 bisuak, ambo jua, ambo baliak ka induak ayam. Ayam ko lah kambang bakambang, lah bakambang-kambang banyak, ambo jua, ambo baliak ka kambiang. Kambiang ko lah kambang banyak lo, ambo baliak ka kudo. Kudo ko lah baranak, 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 ambo baliak ka unto. Unto ko binatang nan paliang maha, lah baranak lo iko, ambo jua, ambo balian Fortuner. Itu di ateh karambia nyo baangan-angan tu. Sadang nyo mamuta karambia tu, tabayang di nyo setir Fortuner. Nyo bao dek karambia tu ka bawah, jatuah, patah pinggang. Akan beda panjang angan-angan jo tinggi cito-cito. Mako, untuak mawujuidkan pambangunan ndak bisa baangan-angan. Harus action dengan cara yang betul. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau kita serentak, gotong royong itu bisa terwujud. Kebersamaan bisa menjadi kenyataan. Negeri kita yang disebut oleh Pak Bupati tadi mewujudkan Pariaman Jaya. Ya, Jaya tadi. Sudah tu lai. Masyarakatnya sejahtera. Basejahtera tu, pendidikan awak dapek cukuik, rumah dapek nan layak. Ya kan? Nah, kaum muslimin, awak ndak dililit utang. Itulah sejahtera tu mah. Ndak kayo sejahtera tu doh. Nan paliang babayo, bahkan banyak urang kayo, tapi kekayaannyo tu nyo dapek jo barutang taruih. Pinjam di bank iko 2 miliar, pinjam di bank iko 3 miliar. Pinjam se, iko ndak tabayia, tajadi kredit macet. Nyo sita sadonyo. Itu mambuek kito susah. Ambo lah pensiun ko, Pak, banyak nyo masuak ka HP ko lah, mah. Pinjaman lunak aja. Untuak apo pinjam aja? Pitih honor sulam gaji ko, sayo ndak abih-abih dek ambo tiok bulan. Ambo sadakah lo ka musajik ambo kan. Ya kan? Tapi labiah mangaji jauah ko. Agak gadang honornyo mah dari Malaysia. Ya kan? Untuak apo lai maminjam-minjam? Pensiun nan honor 2 juta. Keren. Kalau maminjam, utak awak nan ka panik. Jadi, ukuran sejahtera tu, makanan awak lai bergizi secukupnya, ya kan? Rumah kita layak huni, anak kita berpendidikan. Iya kan? Alah, itulah sejahtera. Sudah tu ado salat berjamaah taruih ka musajik, taruih ka surau, taruih ka langgar. yuwaqqatu azabah. Ibu ado ndak mancaliak di TV, di HP, kehidupan kerbau liar, zebra, banteng liar di hutan rimba? Nyo kan basamo-samo, Mak. Iya kan? Nan ditangkok singo nan ma? Nan mamancia dari kawannyo. Kutiko barami-rami tu, Pak, harimau baitu, sajo mancaliaknyo. Nah, bak tasisiah tu, nyo kaja tu. Itulah nan nyo jadikan santapan. Jadi, kalau awak sambayang sorang-sorang tu di rumah, murah nyo tangkok ibilih. Tu mangko urang salat sorang-sorang tu, nyo capek-capek tu, Pak. Ndak mau maikut imam tu. Capek-capek tu. Kalau sujuik tu nyo, Allahu Akbar, sub, sab. Sub sajo ndak sampai ka subhana rabbiyal a'la. Karena apa? Hatinya dikuasai setan. Ambo pernah di Masjid Raya Bukittinggi tu, ambo taruih nyo sapo, di Masjid Raya beko ko, Buya? Iyo. Iya kan? Tapi ambo caliak nyo salat sunat capek. Ah, masuak nyo ka kamar musajik, kesempatan nyo ambo, Pak. Baa caro mambaconyo, Pak, capek tu nah salat tu. Jawabnyo lah itu lah, Pak. Urang ka mambayia utang dek Ustaz. Kalau lamo-lamo nan ko di musajik, indak ambo pacapek salat, urang ko lari no baliak. Nah, mambayia utang urusan dunia. Hubungan kito jo Allah untuk kebaikan kita di akhirat. Dunia ko sampah ko nyo, Bu. Sampah. Ndak lebih dari sampah. Karena apa? Nikmat itu 99 disimpan oleh Allah dalam surga. Hanya satu yang kita perebutkan di dunia ini. Maka di dunia tidak akan ada kata-kata puas kecuali kalau orang itu beriman. Kalau urang ndak baiman, ndak ado kato-kato puas, Pak. Maka semuanya diwujudkan dengan kekuatan iman dan ketakwaan. Ambo doakan majelis taklim dari perempuan, majelis taklim dari bapak-bapak dan niniak mamak yang selalu bergabung dalam kegiatan tabligh akbar ini. Mudah-mudahan kesatuan bapak-bapak semua bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, kiamaik se mamisahan nanti. Itu doa ambo. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang kita bicarakan ini karena yang menyampaikan bukan nabi, bukan rasul, tetapi manusia biasa. Kalau ado nan salah, salamo ambo mamanjek batang, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada seluruh jamaah yang hadir, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Lai dimaafkan, Bapak? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.